Mwendwa mũsyaĩĩsya, ũmũnthĩ nĩ matukũ 29, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2020. Vala naũthokya na moko elĩ na ngoo ĩmwe, ndonyetha ndiũmanyĩsya kĩla kĩkĩtĩkie kaunti sitũ sya Ũkamba, o vamwe na ngalĩko ingĩ sya nthĩ yitũ ya Kenya. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela, nĩnaũthokya ĩngĩ. Tũilika maũvoonĩ nĩ kana Reverend Joseph Maluki Mwongela nĩwe Bishop mweũ wa Diocese ya Kanisa Katoleki ya Kitui ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩendeeye kwa oyu nthĩnĩ wa sukulu ũla wĩtawa Saint Charles Lwanga kana kĩwanzanĩ kya sukulu ũsu. Ũũ eĩthw'a kĩthitũ ĩtina wa ũla ũnaĩ Bishop wa kanisa ũũ wa Katoleki kaunti ĩsu ya Kitui, Bishop Anthony Muheria, kũthamĩĩw'a Diocese ya Kitui. Maũvoo aa tũkũmbanĩisye mailyĩ ta ũũ. The ancient rule of the Holy Fathers ordains that a bishop-elect is to be questioned in the presence of the people on his resolve to uphold the faith and to discharge his duty. And so, dear brother, do you resolve by the grace of the Holy Spirit to discharge until death the office entrusted to us by the apostles, which we are about to pass on to you by the laying on of our hands? I do. Mwĩmũkũnangĩe mbĩ, nĩwasya nũkwenda. Tunaendelea. Do you resolve to preach the gospel of Christ with constancy and fidelity? I do. Do you resolve to guard the deposit of faith, entire and incorrupt, as handed down by the apostles and preserved in the church everywhere and at all times? I do. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee nĩ kana mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũĩ nĩwakũlya atongoi ma Ũkamba mevetangane na ũteti wa ngavano, na ĩngĩ maimũnenga ndaĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kĩteng'ei kĩla kĩ, kana kĩsionĩ kĩla kĩ Kathiani, mũtongoi ũũ nĩwakũlya, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo nthĩnĩ wa ateti kana ndongoi sya kĩũteti sya Ũkamba. Mwa mbaĩ tũ, mbaĩ ĩno ya Mũkamba nelekile kĩvũthya kingĩ mũno vyũ. Na tũneenae o tũteũkengana, tumĩlanĩle. Mbaĩ ĩno ya Mũkamba, atongoi maitũ maũngama kĩla vandũ mũndũ waũngama, o na kembwa no mathikonĩ, kĩla mekwĩka nĩ kũumana. Mũtongoi akaũngama, akauma ũla ũngĩ. Aĩ na ũla ũkũumwa nĩ mũndũ ũla twanengie mwanya atongoesye mbaĩ ĩno ĩtina wa Mũlu Mũtĩsya, wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nyanĩasya o na ala mekũumana, ndiũmamena, masyoke tũkwatane ta mbaĩ tũneene na wasya wĩva? Nũndũ twaema ũkwatana, twĩmbwa tũivũthw'a nĩ mbaĩ ila ingĩ. Na ĩvinda nĩyũkĩte, atongoi matwĩaa kana mbaĩ ĩno ya Mũkamba vai kĩndũ ĩtosa, o na ũtongoi wa nthĩ nĩtũtoetye. Nĩ kyaũ kĩvĩndũkie kyatw'ĩka ĩ ũmũnthĩ mũtongoi tũkamanthaa nza na tũyasya ala maitũ mai ũndũ matonya? Twĩlika nthĩnĩ wa livoti ĩngĩ nĩ kana minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, yu nĩwakany'a ambunge na magavana ala maendee kũlikĩlya kana kũlikya ũteti ĩsesonĩ ya ũthũkũmi wa ndũanĩ yĩla ĩsĩkanĩe ta Kazi Mtaani maekane na kwĩka ũu. Matiang'i aineena kavinda kala ũkũvingũa kĩsese kĩmwe kya volisi kaunti ya Nyeri, nĩwakũlya kana nĩwasya nĩ ũseo amũika aingĩ nũndũ nĩmaendee na ũtetheka ndeto ii sya kĩũteti kana sya kĩsiasa ikaekwa ũlikĩlĩĩlw'a nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya Kazi Mtaani. Mumeona mradi huu rais ameanzisha wa Kazi Mtaani, ni kusaidia vijana wetu wapate ajira kidogo, hasa katika miji mikuu, and we were targeting low income areas in the urban areas. The program has been very successful. Tushirikiane na county governments, governors tunawauliza wote katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya, na viongozi kama waheshimiwa wajumbe wa bunge, tushirikiane, tupate mipango mingine na miradi mingine ya kusaidia vijana wetu ili waweze kujimudu kimaisha. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũũ ũendee na kwĩloela nĩ Soo wa Maũvoo vaa nyũmba nene ya kũnyaĩĩkya maũvoo ya Kamba TV. Kwa yu mũsyaĩĩsya nũmbĩtĩkĩlya nĩkunde kavũ vanini, ndisyokethya nĩngũkũetea maũvoo angĩ mbeange. Ndũkathi vaasa. Nyũmba nzeo nĩ ĩvati, na kĩala kĩseo kĩkitawa na ĩvati yanake na ĩlũmu. Vaa Penta Mabati nĩtwĩyonaa na ũseũvya mũseo wa ĩvati ya kwendeesya kwĩanana na vata waku. Ataalamu maitũ nĩmaũtilĩlaa mavati kwĩanana na ũasa ũla ũkwenda. Wĩna Penta Mabati, wĩna ũsũngĩo mũseo wa kũkita nyũmba nini, myako mĩnene, o na estate. Tanĩa warrant witũ wa myaka 15 na ndĩvi sitũ sya 50% na balance ũyĩĩva twakũetea mavati maku. Nĩtũkũeteae mavati maku vate ndĩvi vala ũĩ. Nĩtũũkũteea mavati ma tiles mĩthemba yonthe na ofa ya silingi 650. Kwĩtya mavati, tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0702 883 399 kana 0700 883 399. Nyũmba nĩ ĩvati, na ĩvati nĩ Penta. Ukivuka mabonde na milima, ukipita mitaani na vijijini, hata vijijini, unga mmoja wasifika, ni bora tena ni imara. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top. Iko top. Umetayarishwa kisasa, ubora wake uko juu kabisa. Ukipikwa utashiba, utaenjoy. Mlo wake ni sawa sababu ni top. Inaitwa Top White. Top White. Iko top. Pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, Top White. Kĩteke kĩseo nĩ kya kaamwe. Ngima yĩ mũyo nĩ Top White. Top White iko top. Kwaku Mwĩai Yesũ, kwenda kwaku kũmbĩanĩe. Mumo waku, mumo waku, mumo waku ũmbĩanĩe. Kũkwata wathi ũũ wa Morris Kĩmilũ wĩtawa Mumo Waku, ta sikiza tune yaku, vinyĩĩa *811*755#. Wĩkwatyo wakwa no iwe Yesũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩendee na kũũnengeleelya ũw'o wa w'o. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya no ũendee na ũneeny'a naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Facebook page yitũ ĩtawa Kamba TV, ala me mtandaonĩ wa Instagram nĩ Kamba TV, Twitter nĩ @_Mwende Angela, @KambaTV. Neeny'a naitũ kwĩsĩla namba ĩla yĩ vu kĩoonĩ kwaku ũtũtavye ĩũlũ wa livoti ii tũendee na kũũnengeleelya. Twĩlika maũvoonĩ angĩ ala nĩ ma ũtanu, nĩ kana matakĩtalĩ sivitalĩnĩ mũnene wa kaunti ya Kitui nĩmaendee kũtana ĩtina wa kwa kavinda ka mbee vyũ kwĩka ũthĩnzi wa mũndũ mũka ũmwe ũla ũnaĩ na wimbu ũkambunĩ wake. Ũthĩnzi ũũ ũkuie matakĩtalĩ aa masaa 15 kwĩka ũthĩnzi ũũ kwa mũndũ mũka ũũ ũla umĩte nthĩ mũtũi ya Tanzania. Mercy Mwasya nũtũmbanĩisye maũvoo aa ma kũtanĩa. Matakĩtalĩ aa matongoew'e nĩ ndakĩtalĩ wa kuma nthĩ ya Cuba, na ũla ũthũkũmaa sivitalĩnĩ ũũ, Doctor Arelis Rabelo Castillo, nĩmaendee na ũtana ĩtina wa kwĩka ũthĩnzi wa ũkambu wa mũndũ mũka ũũ, na ũla kwesĩtwe nĩ Pendo Masonga, na vala umo wake nĩ wa nthĩ ya Tanzania ateo ekalaa vaa nthĩ ya Kenya, vala Doctor Arelis waweta kana ũthĩnzi ũũ nũtwaĩiw'e nesa na mũwau aendee nesa, ateo ve na vata wa ũthĩnzi ũngĩ mbeange wa kũĩkĩĩthya kana nĩmatũngĩĩa ũkambu wa mũndũ mũka ũũ. The surgery took 8 hours. We are happy it was successful. She is recovering well and she needs another procedure later. Pendo Masonga, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 20, ndanaĩ na mawĩkalo e na kana kake kamwe, na vala manekalaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala wakwatie vaati ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu kũmwona na eyumya kũmũtetheesya ũitinĩ ũũ ũla nĩ wa silingi milioni 2.5. Rachel Mutiso nake, na ũla ũkometye inyia wake sivitalĩnĩ ũũ, easya kana nĩwĩyumĩtye kũtetheesya Pendo nthĩnĩ wa kũea kana kake na maũndũ angĩ maingĩ. Wakati mama alikuwa amelazwa hapo, nimekutana na mgonjwa ambaye ni Pendo. Na vile Pendo tumeishi na yeye, kuna wakati amefikia ili aweze kufanyiwa operation. Sasa nikaona ni vizuri nimsaidie ili kumsaidia kwa mtoto ili waweze kufanyiwa upasuaji. Kũthĩnzwa kũu kwa Pendo Masonga na kũla kũnatwaiwe nĩ matakĩtalĩ aa nĩ wonany'o wa kana ve na wĩkwatyo mũnene wa kana yu andũ no matetheke masivitalĩnĩ ma vaa nthĩ ya Kenya vate kũthi nthĩ sya nza kũkwata ũiiti ũũ. Ngilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Mercy wa Mwasya. Ithyĩ va ma nyũmba nene nĩtwatũma eko sitũ kwa ndakĩtalĩ isu sya kaunti ya Kitui kwĩtha mekie kĩko kĩĩ kĩna ũtanu mũno, na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo witũ kana nĩmeetha mayĩka syĩko ta ii mbingĩ sya ũthĩnzi kana sya kĩũtakĩtalĩ kwĩtha mayĩokoa maisha ya Akenya kana o andũ aingĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana kumana na syĩko sya makoani ma kũvukywa na kũnyamawa kwa syana sya ũkũũ mũnini kwĩthĩwa mayaĩa kotinĩ mavinda kwa mavinda, kumana na kũkosekana kwa ũkũsĩ mwĩanu, makivu na anini moo sub-county ya Kibwezi yu nĩmakwata maũvundĩsyo me mwanya ĩũlũ wa ũndũ wa kũseũvya na kwia ũkũsĩ yĩla syĩko sya mũthemba ũũ syakĩtĩka. Mũandĩki witũ Philip Ngumo ena maũvoo aa mbeange. Maũvundĩsyo aa me mwanya ala matwaĩwe kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩtatũ maovisinĩ ma Assistant County Commissioner wa Mũtitũ wa Ndei maitongoew'e nĩ maovisa mena ũtũĩka maũndũnĩ ma syana kuma mĩvĩanĩ ya kĩsomo, syana na ũseseei kũvinga yanya yĩla yĩthwaa vo na kwothothea kĩlungu kĩnene kya makoani ma kũnyamĩwa kwa syana nini makima ngũka kotinĩ, o ta ũndũ Assistant County Commissioner wa Mũtitũ wa Ndei Jonah Toweti ũkũelesya. Ni jukumu letu kuwalinda hawa watoto. So I can say training imekuwa very successful, na sasa it is upon us to go back, tufanye sasa kazi. Kuna mikakati tumeweka kuhakikisha tumetumia nyumba kumi zetu, our village elders, kuhakikisha kwamba hao watoto na wazazi wao pia waweze kuchukua ile jukumu lao la kulinda watoto, kwa sababu bado wako nyumbani kwa muda. Mũvĩa ũte wa silikalĩ wa World Vision, ũla ũendee kũtũngĩĩa mĩomo yake kĩsionĩ kĩĩ kwĩsĩla kwĩ ovisa wake Ruth Nzau, wĩwetaa kũkwata mbau mawalany'o ta aa nĩ nzĩa ĩmwe ya kũthanthasya ũmanyi na kwaĩlya mawĩthyũlũko ma syana nini. Kĩtumi kitũ kĩnene kya tũmbany'e ũmbano kana training ĩno ya chiefs kwĩsĩla ovisi wa SCC nĩ kana tũeye ngewa ta atongoi ma kĩsio kĩkĩ, tũsisye ũndũ tũtonya ũtetheanĩsya kũmina thĩna ũla twĩ naw'o ĩvindanĩ yĩĩ syana syĩthĩĩtwe mĩsyĩ kwa ĩlungu yĩasa, na twĩtarajia kana nikũendeea na kwĩthĩwa mũsyĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtasiĩĩa syana sitũ thĩnanĩ ũũ wa kũkua mavu, na ila already ikuĩte mavu, tũsisye nĩ nzĩa myaũ tũtonya kũitetheesya wĩthĩe iinemena, iinetha silye ta outcast kĩsionĩ, na nĩsyakwata syana syoo, nĩsyaendeea na kũembrace na kũsisya maisha na yĩtho positive. Vakuvĩ kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya makoani ma kũvukw'a na kũnyamĩwa kwa syana nini ala mathakasw'a kotinĩ kana isesenĩ sya volisi nĩmakimaa ngũka mũno mũno kumana na kũkosekana na kũsũvĩwa kwa ũkũsĩ. Kuma Kambu, kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Philip Wangũmũ. Mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlye ngũthakye nginya iwanzanĩ, vala kĩlavu kya Arsenal kĩkwatĩwe ũkomana na Liverpool kwĩ ũmũnthĩ mathaũnĩ ma mũvingo wa season nzaũ ya mathaũ ma Community Shield, ala mathaũkawa nĩ nasindie Premier League na mathaũ ma kĩkombe kya FA. Mathaũ aa meambĩĩa mwendo wa saa 12:30 sya wĩoo kĩwanzanĩ kya Wembley, vala Arsenal meĩthĩwa maitata mone kana no masinde kĩkombe kĩĩ kwa ĩvinda ya 16, na vala kĩkombe kya mũthya masindĩte mwaka wa 2017. Kwĩ mwakanĩ mũthelu, kĩkombe kĩĩ kĩnasindiwe nĩ kĩlavu kya Manchester City. Mũvea mũnene.